Alright, re napile re tswela pele Thobela FM Gospel Festival 2024. Ke nako ya dikhurubele jwale ba ba diragatsang sefaleng ka nako ye ke bafana ba sebesho e shetse re bone Sipho Makhabane lena a diragatsa go se kae e fela re go botse se sengwe ka Thobela FM ngwaga o mongwe le o mongwe re ba le monyetla o re o fang ba diragatsi ba baswa ba ile gore ba gona go tla ba diragatsa go Thobela FM Gospel Festival lenyaga se re se dirileng ke go goeletša go setšhaba ka moka gore ge ba gona le seopedi se le senyakang se le ka se dirang ke gore le romele SMS le kgethe diopedi tše lena le dinyakang bjale mo ke leng gona ka se sebaka ke na le o mongwe wa diopedi tše le goreng ba šetše ba diragaditše gona mo go Thobela FM Gospel Festival yena ke Masetaule a re lotšhe Masetaule Thobela le batlieletši ka moka le kae re gona ra lena ke la mathomo o hwetša monyetla wa o diragatša go Thobela FM Gospel Festival ebile ba o kgethile batheeletše ko gae o ikutlwa bjang ka se ke kwa ke thabile kudu mathomo Thobela FM re diretše mohlolo ke mathomo o thomile leng o opela wena ge o thoma mo o thomileng gona nna o opela ke thomile ke sana le mengwaga ye 4 but ge ke ntše ke gola ka hwetša polelo ya gore ke ska diragatša ka ba ka moara industry ya mmino o ba o fitlhela ge modimo a tla nnokolola pele ke lokolotše ngwaga o feta go ba ka moara industry ya mmino e ra gore ke dutše 20 years ka moka ke duletše gore ke hwetše lentšu la go nnokolola ke na le ngwaga o tee fela ka moara industry. alright o diragaditše gale go lebeletše ba o lebeletše ka bontši ba o lebeletše go di social media ka moka na o ikwa bjang ka se o bona eng ke eng seo ka se tlhalosetšang batho go boela gae nna se ke se boneng ke be ke aparetše ke moya o mokgethwa he ke le kwa sefaleng ke kwa gore modimo o gona ene modimo a dia phošo gore ke namele sefala go tletše ge ke opela ke bona gore le batho ba na le nna ba dia se ke se dirang bjale ke kwele bose kudu ke kwa ke thabile kudu gore ke tle ke ikhwetše ke opela pele ya mašabašaba re a leboa re tshepa gore le mengwaga e tlago re ka tla ra o bona o diragatša mo Thobela FM Gospel Festival ke se ke se kgopela gore modimo a thuše ngwaga o tlang ke tle ke be gona e be mathomo mayo ke bonwe ke bitšwa le ge e ka sebe ka divoutu modimo a no tsena ka kwa Thobela FM ba no kwa leina la ka le swanela ke gore ke be gona ka mogare ga batho ba tlo go diragatša. alright ra leboa o mongwe wa ba ile gore ba kgonne go ka kgethwa ka bontši o gona o ipitša gore yana ke proud ke yo re tlo nyaka go boledišana le ena morena proud re kwa gore na ena o ikwa bjang goba e le yo mongwe wa ba diragatši ba Thobela FM Gospel Festival morena proud wena o kgethilwe gore o tlo o diragatše mo Thobela FM Gospel Festival o nagana gore mohlolo o diragetše o mofe o na le balatedi ba bantši wena wa tseba dilo tše dingwe di dia ke modimo ke fela ke na le story se sengwe se e le gore se tlo attesta so se ke se bolelang ngwagola e belela mathomo ke e tla mo show ye so e be ke dituletše mola le mogomagadi yaka ke re mo mogomagadi yaka ke re wa tseba ke ngwago tlang ke tlo ba ke ne mola ke lo mongwe ba ba performang e re ko botša something a ke na goditše fo ke dia gospel be ke le motho wa mapiano le eng mara ka mantšu a le kileng ka botša mosadi ya ka last year go mmotša gore this year to ba re le gangwe e a fetše e kgonagala so le nna ke no re ke morena ke maketse fela ga a sala mphitlhela re a leboga o thomile neng o diragatša wena ke ya kwa gore o bolela ka o bo o dira mmino wa mapiano ga bele o dira gospel o thomileng o dira mmino le gona go baneng o fetotše go tloga go piano go ya go gospel ka 2017 ke ile ka forma group e ba reng ke Giant Reds be ke na le masogana a mangwe a gešo and then se se ileng sa mphetola monagano ke gore ke tle ke tsebe gore ke tseba go opela gabotse ke ka kerekeng so ge ke fitlha mo go ja mapiano be ke senape ke ntsoya go tshwana le ge ke ntsoya ge ke opela tša modimo fela ka tla ke ipotša ke raoa man e re ke no change se ke se dirang ka gore a se ke se ntsoyang kore o ka re ke dia se se ntsoyang ke banna ba ba ke berekang le bone le mogomagadi ya ka ke ena ile a ntlhotlheletša kudu a re mo gonna re lešilo ke kgopela gore o thome go dia gospel alright le šabašaba le ge o bo o diragatša o bone le o amogela he ke bone kamogolo e golo kudu ba ba opela le nna o ka ba re ba ntsebe batho ba ba le happy bolo e tlile mpha lethabo ebile ntia le gore ke be le matla go tswela pele alright re tloga re leboga re matlhatse le matlhogonolo wena go mmino wa gago o leboga nna hle mongaka
alright ke ka mo le gore di sepela ka gona Thobela FM Gospel Festival diopedi re bolela ka bafana ba sefešo ke ba ile gore ba fetša go diragatša ga bjala e fela ke go gopotse gore ge re le gare ka yona tsela ye we are live mo go SABC Plus re name re gopotse gore difoka di sa le gona wa matlhatse o tlo thupa 64,000 rand le kgono le e le go mengwaga ya Thobela FM Gospel Festival gomme ge ke iša matlho a ka ka letlhakore le lengwe ke bona sefatanaga se e le goreng yo mongwe wa ba theeletše go balatedi ba matlhatse o tlo kgona go ithopela sefatanaga le kgono le ke ka mo le gore re sepetša ka gona ke tlo boa go wena gape re go botse gore na go diragalang